Czemu godamy lata, ale lot? Czemu razy, ale roz? We odcinku spróbujemy odpowiedzieć na to pytanie. Mianuję się Grzegorz, a to jest Chwila z Gotką. Witajcie. Dziękuję moim patronom, co doczepują się na patronite.pl. Dzięki Wam robota idzie do przodku. Parę dni temu korpus przekroczył już 1 000 000 słów i są my już dość blisko fazy korekty i składania wszystkiego, co by szło zacząć takie richtig badania. Jak chcecie trochę inaczej dociepnąć się do roboty nad Gotką, to kupcie się jakoś treska, taśka albo szolka we sklepie, co widzicie adresa Kajś sam. A w tym odcinku pogadamy się o tym, czemu niektóre słowa są takie nieregularne po śląsku. Czemu godamy lato, ale lot? Czemu jadła, ale jod? Co by to wyduplikować, musimy wspomnieć się ta hardkorowo historię słowiańsko. Pamiętacie, jak my się uczyli we szkole o jerach? Nie będziemy się dzisiaj powtórki z jerów robić i no wspomnimy się, że te jery to były takie krótkie samogłoski, co straciły się we XII stuleciu, prawda? Bez to, jak my jeszcze nie godali po śląsku i no po protosłowiańsku, to nie godali my roz, lot, mioł. W ten czas mieliśmy jeszcze na końcu ten jer. I godali my, jakby my to godali, lati, razy, miały. Godali my 1 lato, 5 lati. 5 razy, 1 razy. Ona miała, on miał. Ale bez to, że w tym XII stuleciu te jery się straciły, to my ta siła tej wymowy przenieśli na ta samogłoska, co je przed nią. I zaczęliśmy to wymawiać dłużej. 1 lato, 5 lat. 5 razy, 1 raz. Ona miała, on miał. I widzicie, że we tych innych przypadkach, co w nich nie było jera, i no była normalna samogłoska, tam nie trzeba było wydłużać, zmieniać. I bez to zostało tak, jak było. Ale tak jak sami wiecie, to jeszcze nie ma wszystko, prawda? Te długie samogłoski jeszcze zaś się zmieniły. Po polsku one się ino skróciły. Bez tego do się lat, raz, miał. Ale po śląsku poszło to w inkszą stronę. U nas zależało od rejonu. Zmieniło się to albo na o, tak jak godą jo, na łopkoło Opolu godo się o, a na łopkoło Koźlo godo się au, prawda? Już my o tym kiedyś godali. Przykłady na to idzie znaleźć we wszystkich częściach mowy we śląskiej Gotce. Godamy przykładu, ale przykład. Godamy padła, ale pod. We starych tekstach idzie znaleźć jeszcze insze fajne przykłady. Jak macie takie słowo jak żaba, to dzisiaj byśmy raczej powiedzieli tych żabów, prawda? Ale idzie znaleźć forma tych żob. Albo jak mamy słowo szata, to znajdujemy tych szot. Ten zanik jerów na końcu odpowiada jeszcze za insze zjawiska, jak ta odpowiedź, ale tej odpowiedzi, albo ten dwór, ale tego dworu. Można też by musiał kiedyś zrobić o tym odcinek. A ode mnie to jest wszystko na ten roz. Wejrzyjcie się na treski, nie zapomnijcie zasubskrybować. Więcej Chwilę z Gotką znajdziecie na Instagramie i Facebooku. Dzięki za wasz czas. Chowcie się.